Bella raga, questo video non è un fragmovie, non è niente, decidete voi che cazzo deve essere sto video, bella Ciccio Gamer Un milione di persone su quella targhetta, però non ti entra proprio nessuna maglietta Ok registra non abbiamo fretta, dopo il video ci rolliamo pure la pancetta E di me i fracqui che fanno la ola, noi che confi di coca fra tu di coca cola Senza nessun rimorso un rimpianto, quindi alcuna matata e pigliamo tutto quanto Quando sei king, dite aia Ok? Aia così Aia Oddio l'abbiamo visto Ok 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 allora fermi tutti Spawniamo su C Ehm te, come con me, come con me Raga parla di me Chi è me? Chi è me? Ok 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 Oh chi è che cazzo? Jerry C No mi son messo Mi son messo No Ok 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 scelta DM, lascia stare a te che è tonta sciotta lui Ecco appunto, vedi? Fa tutto lui Aia You say aia Aia, aia, aia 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 Blocchi, blocchi Porco dio E' un'altra Non mi fermate Aia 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 O Aia Aia Un'office Under bridge Under bridge A down Porco dio E' tantissimo uno lo faccio per voi come ciccio gamer lo faccio per voi come ciccio game ciccio gamer frate ciccio gamer preso down lo faccio per voi come ciccio gamer lo faccio per voi come ciccio game lo faccio per voi come ciccio gamer lo faccio per voi come ciccio gamer come ciccio gamer frate ciccio gamer tutti i fumigani e c'hai la faccia viola mentre io con ciccio sto dentro al mcdonald ci beviamo sprite e mangiamo caviale buttiamo uno stipendio qui su clash royale frate ciccio gamer lo faccio per voi come ciccio gamer come ciccio gamer come ciccio gamer mamma mia recta alfa alfa mi ha vinto fucking bad game for me don't worry don't worry don't worry forgot problem jesus mr pazzi mus Response no ok ok doon click doon push x don't know don't spawns met ok don't ? ok don't presok per voi come dice o game